Gudde Moien, ech sinn den Helder. Mir sinn nees zesummen hei fir en Yogascours. Haut maache mer e Cours fir de Réck a mir fänken um Buedem un a warscheinlech bleiwe mer och um Buedem. Voilà, dir kënnt iech einfach esou dohinner sëtzen, dass der är Féissuelen zesumme bréngt. An esou dass et bequem ass, dat heescht net ze vill no bäi fir e ronne Réck ze maachen, mee eng bequem Distanz vun de Féiss, esou dass der äre Réck kënnt riicht maachen. Voilà. Ok, dat heescht d'Féiss kënnen och e bësse méi wäit no vir sinn oder méi no bäi, mee esou dass der äre Réck kënnt riicht man. Vläicht souguer den ënneschte Réck e bëssen huel man an d'Schëlleren zréck. Kuckt eng Kéier erop, anootmen, ausotmen fir d'Nuque laang ze man. Mir kucken erëm no vir. Wéi wäit d'Knéien elo erof ginn ass net esou wichteg, Haaptsaach äre Réck ass riicht. Eng Kéier anootmen. Spiert gutt d'Positioun vun ärem Réck an da beim Ausotmen maache mer e ronne Réck. De Kapp no vir fale loossen. Anootmen, d'Schëlleren zeréck. Maacht nach eng Kéier en huele Réck. Kuckt eng Kéier erop. Ausotmen, d'Nuque laang, kuckt no vir. Anootmen. Op der Plaz ausotmen, e ronne Réck maachen. De Kapp no vir fale loossen. Anotmen, d'Schëlleren zeréck. Kuckt eng Kéier erop. En huele Réck maachen. Ausotmen, no vir kucken, eng laang Nuque maachen. Anotmen hei. Ausotmen, e ronne Réck. Anotmen, d'Schëlleren zeréck. Mir riichten de Réck op, kucken eng Kéier erop. Ausotmen, eng laang Nuque no vir kucken. Anotmen, hei op der Plaz. Ausotmen, e ronne Réck. Nach 3 mol. Anotmen, huele Réck, maachen d'Schëlleren zeréck, eng Kéier erop kucken. Ausotmen, laang Nuque. Anotmen op der Plaz. Ausotmen, e ronne Réck. Anotmen, opriichten. Schëlleren zeréck, eng Kéier erop kucken. Ausotmen, laang Nuque maachen. Anotmen op der Plaz. Ausotmen, e ronne Réck. An nach eng Kéier. Anotmen. Erop kucken. Ausotmen, no vir kucken. Anotmen op der Plaz. Ausotmen, e ronne Réck. Voilà, dann riicht iech erëm op. Leet är Hänn hannendrun op den Teppech a setzt är Féiss op. Kuckt, dass der bequem sidd am Niveau vun de Schëlleren. Dir kënnt hei d'Hänn entweder méi wäit ewech bréngen oder méi no bäi, awer esou, dass et angenehm bleift. Rullt är Schëlleren zréck a maacht nach eng Kéier en huele Réck. Déif anootmen, déif ausotmen an nach eng Kéier anootmen, en huele Réck maachen, ausotmen déif. Bréngt är Féiss zesummen, d'Knéien och, anotmen. An da loosse mer d'Knéien no lénks falen a probéiert hei är Féiss parallel ze halen. Ee Fouss op deem aneren. Anatmen an d'Mëtt kommen. Ausatmen déi aner Säit erof. Anatmen an d'Mëtt. Ausatmen lénks erof. Anatmen. Ausatmen riets erof. Ouni ze forcéieren. Anatmen. Denkt ëmmer drun, et geet virun allem ëm d'Ootmung. Anatmen. Mir wëllen während der ganze Cours ganz bewosst ootmen. An nach eng Kéier anatmen erop. Ausatmen no lénks. Anatmen erop. Ausatmen riets erof. Anatmen an d'Mëtt. Ok, bréngt är Hänn erëm no vir, gräift är Knéien. Haalt är Knéien un an d'Schëlleren zeréckrullen. Nach eng Kéier en huele Réck maachen, eng Kéier erop kucken. Ausotme laang Nuque. Voilà, an da loosse mer lass an de Réck op de Buedem leen. Beobacht Ären Hals, Är Nuque an dëser Positioun. An dann bréngt de Kapp erëm erop. Loosst Är Schëlleren um Buedem, eng Kéier anootmen. Da kucke mer Richtung Bauch. Dat heescht d'Aen Richtung Bauch geriicht. Nach eng Kéier anootmen. Kuckt a Richtung Bauch an dann deeë mer de Kapp of. An d'Aen kucken nach ëmmer a Richtung Bauch. Voilà, an dat ass zimlech ustrengend fir d'Aen, mee Dir spiert och, dass d'Nuque hei laang gezu gëtt, doduerch dass mer probéieren eisen Nuebel ze gesinn. Mir kënnen déi Beweegung nach eng Kéier man. Ha. Bréngt de Kapp erop. Dës Kéier leeë mer d'Hänn hannert dem Kapp, fir d'Nuque laang ze man. Also et geet net drëms ze zéien, ha. Einfach nëmmen spieren. Anatmen. Richtung Bauch kucken an da leeë mer de Kapp of. A kuckt nach ëmmer Richtung Bauch. Bis dass de Kapp um Buedem ass. Loosst är Hänn lass a kuckt nach ëmmer Richtung Bauch. Bréngt de rietse Knéi erop, anotmen. Gräift de rietse Knéi a zitt de Knéi un, ausotmen. Nach eng Kéier déif anotmen. Déif ausotmen. Nach eng Kéier anotmen. Déif ausotmen. Bréngt de lénke Fouss erop, streckt dat lénks Been aus, zitt är Zéiwen Richtung Kierper an dréckt den lénken Tallek ewech. Anatmen. Ausatmen. Nach eng Kéier anatmen. Ausatmen. Dann hiewe mer de Kapp op. Anatmen. Kuckt a Richtung Bauch. Anatmen hei. An da loosse mer dat lénks Been erof. Mir wëllen dat lénks Been einfach ofsetzen, esou gestreckt wéi méiglech. Anotme fir de Bauch ze kucken a bréngt de Kapp vläicht nach e bësse méi wäit erop, fir a Richtung Bauch ze kucken. Ausotmen, rullt Äre Réck aus, kuckt nach ëmmer a Richtung Bauch, bis dass de Kapp um Buedem läit. Entspaant Är Schëlleren. Spiert wéi et an der Nuque zitt. Dir kënnt nach ëmmer d'Zéiwen vum lénke Fouss unzéien an den Tallek ewechdrécken. Déif anootmen, déif ausootmen. Nach eng Kéier anootmen an ausootmen. Leet Ären rietsen Aarm einfach no riets ofleeën. Anotmen hei. Beim Ausotmen maache mer eng Dréiung. Zitt Ären rietse Knéi no lénks, behaalt Är Schëlleren um Buedem, ouni ze wäit ze goen. Kuckt weiderhin Richtung Plafond. Denkt drun net ze wäit ze goen. Wann der är Schëllert um Buedem haalt, dann hutt der en Unhaltspunkt. Spiert einfach wéi et zitt am rietsen Uewerschenkel, déi riets Säit vum Réck. Déif an de Bauch anootmen. Déif aus dem Bauch ausootmen. Déif an de Bauch anootmen. Déif aus dem Bauch ausootmen. Nach zweemol. An ausatmen an der Stellung. Anatmen fir eropzekommen. An d'Mëtt. Leet Är zwou Hänn um Knéi. Nach eng Kéier unzéien, de Knéi unzéien. Bréngt den anere Knéi och erop. Gräift déi zwee Knéien. Bréngt och de Kapp erop. Probéiert Äre Réck esou ronn wéi méiglech ze man. Nach eng Kéier anotmen an ausotmen, d'Féiss op de Buedem setzen, einfach är Äerm op de Buedem leen an de Kapp ofleen. Otemt eng Kéier duerch. Da fuere mer déi aner Säit weider. Bréngt de lénke Knéi erop. Setzt Är Hänn um Knéi, eng Kéier anootmen. Beim Ausotmen zitt de Knéi un. Denkt drun Är Nuque laang ze man an bréngt de Kapp eng Kéier erop. Kuckt a Richtung Bauch. Ausotmen fir de Kapp ofzeleeën. Anatmen déif. Ausatmen déif. Nach eng Kéier anatmen. An ausatmen. An da bréngt dat riets Been erop. Ok, zitt är Zéiwen un an dréckt de rietsen Tallek ewech, sou dass der spiert, dass et hannen zitt, hannert dem Knéi. Anatmen, fir de Kapp nach eng Kéier eropzebréngen. Kuckt a Richtung Nuebel, ausatmen hei. Nach eng Kéier déif anatmen. Ausatmen fir de Réck auszerullen, Nuque bleift laang. Anatmen. A beobacht wéi den, wéi dat riets Been erof geet. A kuck nach ëmmer a Richtung Bauch. Otem déif an an aus. Behaalt eng laang Nuque. Dréckt Äre rietsen Tallek nach ëmmer ewech vum Kierper. Zitt Är Zéiwen un. Nach eng Kéier déif an an ausatmen. Voilà, an da loosst déi lénks Hand lass, de lénken Aarm no lénks ausstrecken. Nach eng Kéier anatmen hei. A beim Ausatmen zitt de lénke Knéi no riets. Behal är zwou Schëlleren um Buedem, besonnesch déi lénks. Kuckt dass der net ze wäit gitt, ha? Op alle Fall net am Ufank. Mir kënnen herno nach ëmmer méi wäit goen. Déif an de Bauch anotmen. Déif aus dem Bauch ausotmen. Nach zweemol anatmen. Ausatmen. Anatmen fir erëm an d'Mëtt ze kommen. Ausatmen fir de Knéi unzezéien. Spiert eng Kéier no. Anatmen. Voilà, da bréngt déi zwee Knéien erop. Anatmen. Gräift Är Been fir eng Bull ze man. Ëmaarmt Är Been, bréngt och de Kapp erop. Ausatmen. Nach eng Kéier déif anotmen. Ok, a beim Ausootmen leeë mer d'Féiss op de Buedem an de Kapp ofleeën. Da weisen ech iech déi nächst Übung. Hei loossen ech de Kapp no no hanne falen, fir zeréck ze kucken. Ech man an engems en huele Réck an da bréngen ech de Kënn erëm eran. Ech man eng laang Nuque an ech drécken erëm den ënneschte Réck an de Buedem. De Bauch fält an. Dat ass eng Ausootmung. Anootmen, huele Réck man, no hanne kucken. Ausootmen, den ënneschte Réck an de Buedem drécken an eng laang Nuque man, hei de Kënn eranzéien. Anootmen, zeréck kucken, en huele Réck man. Ausootmen, laang Nuque man, den ënneschte Réck an de Buedem drécken. Anootmen, no hanne kucken. Huele Réck. Ausootmen, laang Nuque, den ënneschte Réck an de Buedem drécken. Nach dräimol anootmen. Ausatmen. Anatmen. An ausatmen. Eng leschte Kéier. Anatmen, huele Réck man, zréckkucken. Ausatmen, laang Nuque. Voilà, streckt är Been aus. Maache mer déi selwecht Beweegung, mee dës Kéier schaffen d'Féiss och mat. Ech weisen iech et eng Kéier vir. Ech zéie meng Zéiwen un, ech kucken zréck an ech maachen en huele Réck. Ausotmen fir eng laang Nuque ze man. Den ënneschte Réck an de Buedem drécken an d'Zéiwe strecken. Anotmen zeréck kucken, huele Réck man. D'Zéiwen unzéien. Ausotmen, laang Nuque, de Bauch geet eran, ënneschte Réck an de Buedem drécken an d'Zéiwe si laang. Anotmen, d'Zéiwen unzéien, en huele Réck man, zeréck kucken. Ausotmen, laang Nuque, de Bauch an de Buedem an d'Zéiwen duerchstrecken. Voilà, an zesummen. Anotmen, no hanne kucken, d'Zéiwen unzéien, en décke Bauch maachen oder huele Réck. Ausotmen, laang Nuque, an de Réck an de Buedem drécken an d'Zéiwe si laang. Anotmen. Ausatmen. An nach zweemol. Dat ass eng exzellent Übung fir d'ganz Längt vun der Wierbelsail ze koordinéieren. Eng leschte Kéier. Voilà. Da kënnt der d'Féiss an d'Been liicht ausernee bréngen. Fann eng bequem Stellung, eng bequem Positioun. D'Äerm sinn e bëssen ewech vum Kierper. Looss d'Féiss einfach säitlech falen. Huelt Iech Zäit fir Är Féiss ze spieren. Ganz genau an. D'Féiss eraspieren. An d'Féissuelen, d'Zéiwen, d'Talleken, Réck vum Fouss. Spier dann d'Foussgelenker eran. A spiert wéi d'Féiss schwéier ginn. Spiert an d'Schinnbeen an d'Wueden eran. Spiert wéi d'Schinnbeen an d'Wueden schwéier ginn. Spiert an d'Knéien eran a spiert wéi d'Knéie schwéier ginn. Spiert an d'Uewerschenkelen eran. Spiert wéi d'Uewerschenkelen schwéier ginn. Spiert an de Becken eran a spiert wéi de Becken schwéier gëtt. Spiert an de Bauch eran, den ënneschte Réck. Spiert wéi de Bauch an den ënneschte Réck schwéier ginn. Spiert an de Broschtkuerf eran, an den ieweschte Réck. A spiert wéi et angenehm schwéier gëtt. Spiert är Schëlleren, är Äerm an är Hänn. A spiert wéi är Schëlleren, är Äerm an är Hänn schwéier ginn. Spiert Är Nuque, Ären Hals, de Kapp, d'Gesiicht. A spiert wéi Ären Hals, Är Nuque, de Kapp an d'Gesiicht schwéier ginn. Genéisst de Moment. Otemt e bësse méi wäit an an aus wéi normal. Loosst de Bauch eropgoen, wann der anotemt. Loosst de Bauch afalen, wann der ausotemt. Dir kënnt roueg nach eng Zäitche leie bleiwen. Fir mech ass et Zäit Äddi ze soen. Merci dass der dobäi waart. Bleift gesond a monter a fuert weider. Beweegt iech esou gutt wéi et geet, all Gelenker an alle Richtungen an am beschten all Dag. Villmools Merci.